Haino hai kwtal video o norokno lamsogo. Tabok ang iro sokphaijak Bongkolni famous popular jaga o, Kuai Bagan da hinsinai mano tama hinnai. Borokni photo rogo kwbangma jaga o nukjak. Haiphano kandar phano sokpaiya jora manyani. Tini hwla jora manha. And tini kwsa angbo berai nainai. And kwsa mwsa photo rok bujaknai. Omo clip namani kwdwkma se. Tophano tini ani jora manya wngwi ang o clip rokno edit khlaiwi upload khlai maliya, haiphano tini nuksinai. Nahadi ei jaga o borok kwbangma, baksa ba business khlaio o jaga o, baksa ba berainani phaijak, tei baksa ba haino time pass khlainani phailaijak. So, chwngbo gurainani phaio, jaga rokno gam khlaiwi naiyani bagwi, photo rok bujani bagwi, so photo rok bujalaigana. To, imorok khlai mokani titi kalaio Maichiapurani sikla rok malaidi morok bai. Naidi sudo ordek side ya simi color rwjak. And tei ordek tiya hlai tamani bok isuk pending khlai tongha bono sama diya. Naidi mo joto ani titi mamang se dok. O yang side tiya hla I love Bongkol hinwi swijak. Sarigam haino hai norokno. Tabok yang tiya ani kotai rok lekha porai lai tongha. Mo hala vacation khulok yo hwnwi sakang duk. Bokni vacation cholai tongo. So, iro ang hlai assignment khlai twtwi bok ang bai iro lekha poraiyani hinwi phailaijak. Just bahana phile lekha ni bumung, but bok ang bai iro haino chengra se thwnglai mani se bangkugo. Naidi yang tiya Aryan, tupi thubui lekha pori naiphukbo. So, chwng hla 1 month ni vacation manjak, i October full month mo joto vacation chini university rokni phile. So, mano nok after vacation khulokmani pore se nuknai video no. So, mo hala sisoi kisip wamani, hani sisoi naidi rang birang kisip wani rwngo, yang tiya arbo wai tongo, naithok mani, naithok naithok khlaiwi. Ani tahla mo sisoi ni ekdike time pass no kwlaio, bo nogo maha samung khlai thai kwrwi hlai arai khlaiwi kisip rok wai khangra rok wagwi time pass khlai phile. Tabok khlai ang ani dolni reno sopaijak, ani blouse subjak no lani, mo halai kisisa ang modify khlai design phunukmani ani dol no arai khlai subdi hinai nok barai nangjaha sadi ang lai naithok jakha and mobo mo halai ulta khlai subjak brown color no. Naithok mani mobo, mani rignai je no choose khlai tonjak bo bai kanani hinwi no i jepha option no i blouse kainwi no subrumani, but bobono kanjaknai samaya ho tabok bo. Mo ani dol perfect khlai subui rwha je ang musung twi khlaiwi. Ang lai birat masung jakjak nok barai ha comment sadi do. Tabok khlai ang mane direct Tiuni bini reno phaijak phile, ani reno habjak kwrwi. To tabok khlai nokno ang bini top stitching khlaijakno phunuknai, mobo ani phile mane birat late jak mano lani, somoi manlaijak khe hani khe ha oi laphai miya, but tini halai mano bobo fit khlai rwha ekdom, mobo birat mwchango ang bai fit tongo. So tabok khlai chwng kususa Vishal o phailaijak gift parai le ni hinai ani kotoi ni kailai panda tongma ba. So bini bagwi kususa gift parai ni hinai phailaijak tabok yang tiya nai tongo choose khlaiyo bobono laba chana hinai. Naigrana jepha keha keha khlaiwi. I kufu halai, mo hala mate jemon maximum borok la phano mano kufu halai so monang lajaglak. To aro nainai. Yang tiya ang ani dol bai korok sata tei yang gift bo nai tongo. To imano to wngjak diya. Tabok la ani rang birang gejera i soup nangjani jera mokol kwlai ha. Idra spoon bo six mano tei soup nangjaknai bo soita mano. So bini bagwi ang mano wansok ha. Kiuna mane mano rwma de chano hinwi ani dol bai opinion share khlai lai tong lai ha ani. To bo hinba rwdi kok kwrwi mo bo rwi mano hinwi. Ek mo halai like Maggi rok bo cha mano i jaga onai tei kwbangma manwi rok berai rok cha mano. To bini bagwi ang yang tei ani dol bai salai tong ha asole mano rwba chana riya cha hinwi. To ang hla mane mano rwni muchung ha phle to phabo bakhadra la aro oino rwni muchung ha. So to phabo mano rwsiya na. So nokno ang gam khlai phunuknai mano naidi dono. Iko. Imo. Naithogo. To mono done finally mono rwsinai. Hello guys, good morning. Ang tabok nogo sopaijak and phurung bo bacha dojak tini. Good girl wngjak, hehe. To yang phurung tiya basa do mani pore yang ang nuha khum nok sakang dra barai naithok naithok khlai tongha. And i khum rokni bumung bo manjia nok sadi tama. And yango halai ani yakni moi bari khlaijak bwsasa naidi somroi babar barjak naithok mani tabuk mano soincha halai bwswk se thoknai fresh fresh, wow. Suru suru somroi thokjak sabaidi comment o. And ang lai birat dalo halai thokjak birat ani favorite moi se, specially moilok bochok and somroi bochok no mix up khlai chadi birat thowo. Naidi yang tiya aing chwk buphuru ngai sri sri tama bo chawi tongha nai legrana. Ang bo siya swngmani sago manai, ta tama han bwtwi pho manai bwtwi. Ang bo mono chajakya waha monai bwtwi pho, sorry. Mono waha bo chajakya naidi tini no katal nugo yang tiya je asukjak mahala bai gorjani bagra chwk phaijak. And yang tiya aro bo khurui tongo. And tini mui kwtal ma chanai, so finally excited. Monai bwtwi rok waha bo ma chajakya ang ani life ni nukbo nukjakya tini no nugo. Borok khangra horoi tilangya de aingsa. Bira borok chajakjak, tabak warai je men choliyo ai de. Ano de. Bira phariyo hinui hinui sida. Bolla phliba ang bolla ban ne buje. Ta borok bira wana jama se khangra palaiyo de. Omro de nukba si borok rok. Ala si borok ko. Bini khangra wana phli. Ang khangra horoi bol hotsa phe. Halu bai rakhala se. Bwtwi kha. Do bwtwi khagra to tondi. He phinjas phinjas. Motok ya de ba. Ala mi motok sina sami ya. Nunggu sami ya. Ang ko thama biya sawoi musu suja. O biskusu no ba biskusu phinda hase samaya sida ki. Tama se moto. Ama bor bor bo ama bwsa dino je mui motok no chahlai rugi rok to hin komiti. Naidi mahala aichukni moi bari tama tama borjak ang bo siya. Naithokmani kachalo tongla le green khlai naithokmani but tama tama kaijak ang iro sidiya. Nongno naila sidi. So tabuk khlai chwng biyao thani bagwi iro ready wnglaijak tabuk. Jaga chagya rokno adjust khlai lai tongo, yang pasa jakla bani baba. So next part o malai nai dwk. Wedding video next vlog o nungnai, so tini ni bagwi isakno hope you guys like it, bye.